Halo semua para sahabatku, Namo Sanghyang, Adi Budaya. Selamat malam semuanya, kembali bersama Suyeni di acara CD Channel Life and Nature. Setiap pukul 8 malam, kami selalu tampil di hari Jumat dengan informasi yang penuh syarat dharma dan kekinian. So, teman-teman jangan lupa dibunyiin loncengnya dan di-subscribe ya. Dan teman-teman, acara Life and Nature ini Lamar juga mensupport untuk CD Counseling. Di mana CD Counseling ini adalah kalau kamu punya problem atau punya masalah yang berhubungan dengan masalah ekonomi, masalah hukum, masalah keluarga, ataupun masalah kesehatan, silakan kontak ke 081198733000. Dengan senang hati konselor kami akan membantu Anda dan menjawab pertanyaan Anda, dan itu semuanya free ya teman-teman ya, kecuali ada tindakan lanjutan. Jadi jangan pernah ragu untuk konsultasikan masalah Anda bersama CD Counseling. Nah teman-teman, malam ini kita benar-benar kedatangan tamu yang spesial banget, luar biasa ya. Yang jujur aja berkali-kali sebelum rekaman ini saya sampai sempat colek-colek diri saya. Ini benar-benar punya karma baik ya. Bisa duduk bersama beliau, bahkan bisa interview bersama beliau. Musik beliau ini ya, musik Buddhis inilah, musik beliau ini adalah mengawali perjalanan spiritual saya ya di agama Buddha, yang secara pribadi berkat beliau ini juga saya bisa mengenal yang namanya mantra, sutra, gata, parita dari semua sekte agama Buddha. Dan kalau boleh dengar-dengar juga ya, kalau pas saya berangkat kemana-mana gitu, ketika ke vihara manapun, musik beliau tuh selalu ada di mana-mana, ada yang muter gitu loh, Chant of Metta ya, yang setiap acara Buddhis, nggak cuman hanya di Indonesia ya, tapi begitu banyak negara yang mengagumi karya beliau. Selamat malam Missy Meoy. Selamat malam. Ya, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Missy Mei, kita minggu lalu ya sudah mendengar konser. Konser luar biasa banget, Sound of Peace ya, yang benar-benar itu menginspirasi. Nggak cuman hanya saya yang sampai mengeluarkan air mata dengerin konser itu, tapi saya melihat begitu banyak audiens yang mereka itu semuanya terhenyak, kayak apa ya, is like a focus ya, semuanya dengar. Itu suara Yu sama suara Suhu ya, biksu ya, dimana itu membuat kita itu sangat bangga ya, kita mengenal Buddha Dharma. So jadi kita itu pengen tahu sedikit ya, everything about you right today ya, apa journey musik ini sampai mulai start awal sampai jadi profesional seperti sekarang. Dan why you choose Buddhist music? Okay, thank you for your question. Mula-mula saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur, pihak Jexpo, pihak semua-semua volunteer yang datang beramai-ramai untuk menjadikan konsert Sound of Peace di Jakarta. Sebab persediaan kami memang singkat sahaja. Bila saya ada itu tujuan untuk buat tour Sound of Peace di Asia Tenggara, mulai dari Kuala Lumpur habis kemudian ke Singapura, dan Jakarta mula-mula kami rasa agak susah sebab tanggalnya kurang sesuai untuk mangkakan ho. Sebab ada nak balik selepas Singapura, balik ke Jepang dulu, habis kembali ke Jakarta. Jadi banyak halangan-halangan dan cabaran yang kita temui. Tapi saya rasa saya masih ingat itu Sound of Wisdom bila saya buat konsert saya sendiri dalam tahun 2016. Memang begitu
gemuruh. How to say? Okay, my bahasa is not so good. It's like 5,000 people come, and I can never forget. Itu sangat memory, itu sangat bagus sekali. Because sebab we love you. thank you so much. I selalu kata itu penonton-penonton peminat lagu Dharma di Jakarta memang dalam hati saya nombor satu. So like enthusiasmnya dan dia punya respon begitu warm for the performance. So bila kata ada cabaran untuk kalau kita hanya buat Kuala Lumpur dan Singapura sahaja tanpa Jakarta, saya memang rasa sangat macam unfair. Unfair and regret ke, can we not go to tapi kalau saya sendiri memang boleh, tapi sekarang ini gabungan dengan Jepun, saya mesti jaga keperluannya, itu schedule-nya, ada musiciannya dari merata-rata. Jadi saya bincang dengan dia punya manager, kata bagaimanapun please make Jakarta happen. Otherwise itu tak sempurna tour ini. Jadi moga-moga semua terjadi dan saya begitu gembira dan rasa sangat grateful bila you kata saya nampak penonton sampai berdiri dan encore, itu begitu how to say, surprise. Sebab jarang dalam konsert Dharma ada macam itu emosi yang begitu hangat. Ya, saya itu benar-benar terasa dan itu really make me kayak bikin saya punya emotion itu, dan saya jadi apalagi ketika Miss Ime bernyanyi itu, saya merasa bahwa itu Sakyamuni ada di hadapan kita. Itu benar-benar itu memang hati dan minda kita sama menjadi satu. Jadi saya rasa matlamat Sound of Peace itu pun disempurnakan, sebab Sound of Peace maksud kita buat lagu-lagu yang berlainan, tapi dia punya fokusnya satu saja, untuk membawa keamanan kepada semua orang. Jadi saya rasa ini satu sukses, sebab tak kira kamu agama apa atau ada betul-betul menganut agama, ada praktis Dharma ke, tapi itu pun bukan yang mustahak. Asalkan lagu ini, muzik ini dan itu visual yang begitu bagus sekali, boleh membawa sikit keamanan kepada kita punya hati. Because when we are tenang, then kita boleh appreciate environment di sekeliling negara kita. Mungkin bukan sengaja kami yang di atas pentas, tapi kamu pun boleh rasa, sebab bila 1,000, 2,000 orang itu menjadi tenang, jadi kamu pun menjadi satu. Jadi you boleh terasa orang-orang di belakang, di depan itu, atau di mana-mana di tingkat atas, semuanya macam itu vibrasinya sama. Jadi saya rasa itu sukses ini, sukses itu kata apa dalam bahasa Indonesia? Sukses juga. Okey, sukses ini bukan sahaja yang kami penyanyi-penyanyi di atas pentas yang membawa kepada kamu, tapi sebab kamu dapat menenangkan hati dan you rasa orang-orang di kelilingnya semua ada banyak kasih sayang, banyak kita tercerahkan semua, we get an enlightenment macam hari itu sistem bunyi sound system di panggung itu dinamakan constellation. Constellation itu kalau dalam bidang sains itu memang bintang-bintang di universe yang digabungkan menjadi satu bentuk. Constellation, maksud tu dalam bidang sains. Jadi saya rasa, hari ini kami di atas pentas dan di bawah pentas itu semua pun macam bintang-bintang constellation. Dijalini begitu mesra sekali, koneksi sudah ada. Okay. Nah, ini kan kalau
kita mau bicara honestly ya, Hmm. di Indonesia ini kan itu cukup sulit untuk kita bisa survive di Alright. music, apalagi Buddhist music, Yeah. karena Indonesia ini ya Buddhis hanya 1% only ya. Jadi di mana bagaimana Miss Imi sendiri kok bisa bertahan di musik Buddhis? Okay. Dan how you can start? Okay, start itu bukan satu plan saya, bukan satu rancangan. Memang dalam bila saya usia 30-an, saya memang satu guru muzik, saya hajar. Tiba-tiba ada satu karma yang begitu teristimewa. Jadi kalau nak bagi tahu story ini sangat panjang, tapi saya singkatnya, saya kata itu memang satu macam karma saya yang begitu istimewa. Saya dibagi satu Sanskrit punya hak sutra dalam bahasa Sanskrit dan diminta buat lagu. Jadi saya selalu rasa dalam itu agama Kristian dan Katolik memang banyak lagu-lagu yang begitu enak dan sedap dan merdu. Kenapa dalam bahasa agama saya kurang? Jadi saya pun terus buat satu macam vow. Say, oh, I can do this. If kalau saya boleh, biar saya cuba. Jadi lagu itu selepas 2-3 bulan menjadikan satu produk arrangement yang bila dibuat public, banyak sokongan dan ramai orang suka sekali. Sampai ke negeri-negeri luar, di China, di Amerika, semua orang tiba-tiba tahu ada satu lagu Sanskrit, atau ramai orang kenal bahasa agama Buddhis sebab lagu ini. Mungkin dia dengar, dia tak tahu apa lagu ini, tapi sudah dengar, oh sedap sekali. Oh ini Sanskrit, oh ini hak sutra, apa tu hak sutra. Jadi itu memang satu karma lah. Jadi balik ke persoalan kamu, bagaimana saya boleh sustain, saya rasa ini mesti banyak buat komitmen. Bukan sengaja ada talent itu you boleh sustain lama-lama, sebab talent itu merata-rata ramai, especially in Indonesia. Selalu saya datang, saya dengar lagu-lagu, saya rasa itu prestasi orang yang pandai menyanyi dan pandai mencipta lagu, mencipta buat music arrangement atau pemain-pemain memang begitu bertaraf sekali. Tapi kenapa mungkin itu persaingan sudah menjadi banyak sebab populasi di Indonesia memang banyak. Jadi rakyat di Indonesia memang sudah dari kecil sering dapat menikmati lagu-lagu yang begitu indah, begitu bertaraf, begitu memikat hati. Jadi untuk pemuda atau siapa-siapa yang ingin menceburi dalam bidang ini, saya rasa mestilah kalau saya kata lebih terus terang, mesti menilai sendiri punya bakat itu betul-betul begitu ada mencapai taraf untuk seimbang dengan you punya harapan. You say, oh, sebab tak ada ramai orang, so you think you can do it, but memang dia kebenarannya mungkin kamu tak cukup fahami lagu-lagu Dharma ini bukan semacam lagu-lagu pop ke, lagu-lagu folk music ke, atau lagu-lagu tradisi itu tradisional atau you punya culture. Sebab saya rasa lagu-lagu agama ada berlainan. Kalau dengar sampai kata terus boleh menangis, ada sesuatu. Sampai sekarang 25 tahun sudah, saya pun belum boleh kata saya tahu resepinya macam ini. Kalau you buat A, B, C, D, jadi.
Tapi bukan itu satu yang boleh dikira dan ditulis. Kalau okay you nak, jadi kalau ikut step-step ini, you boleh jadi buat orang menangis bila nyanyi macam hak sutra ke apa. Ini bukan itu satu situasi yang semula jadi, yang saya tak boleh menerangkan melalui perkataan. Jadi I think the most important thing is for people to learn the Dharma first. Itu talent sama prestasi pemuzik bagaimana bagus, teknik suara kamu, itu pun dibuat di belakang. Yang pertama itu beberapa cukup ikhlas hati kamu untuk mempelajari Dharma dan buat sendiri satu orang manusia yang ikut perjalanan Dharma itu. Tak mungkin kita boleh, kalau we learn the Dharma straight away, we become a good person. Mungkin kita masih jahat, mungkin kita tak sempurna. Tapi jangan buat itu ciri-ciri yang belum positif ini menjadi halangan kamu untuk mencapai maka nibbana ke awakening ke itu jarak yang jauh, tapi bukan tak mungkin jadi. Dia mungkin. Just start just start. Just don't keep calculating what you can't, why this and that. Just go on and do it. Do it with the hati ikhlas, but I think you have to be sangat rajin, sangat tekun. Tekun dia maksudnya bukan hari-hari kita buat chanting berapa jam, atau tekun selalu ikut saja sangga-sangga Dharma class. Itu tak cukup, tapi mesti balik rumah tengok ada tak meneliti sendiri. Ada tak kita semakin maju sebagai seorang manusia. Introspection. You ada pakai apa yang kamu belajar dan digunakan di dalam kehidupan seharian tak? Adakah macam kalau ada yang orang yang berkahwin, adakah suami ke isteri kamu merasa kamu semakin mesra? Itu berhubungan yang dan pertuturan dan kehidupan sehari menjadi lebih tenang. Bikin kita good progress lah ya. Ada progress tak? Atau dengan kawan-kawan, adakah kawan-kawan kamu rasa sudah lain kamu? Jadi saya rasa itu yang utama. Bukan prestasi lagu itu berapa, adakah sangat merdu ke, boleh jual ke mana-mana. Kalau you buat konsert, berapa orang boleh datang menyokong, membeli tiket untuk menyokong kamu. Jadi semua ini, niat ini mesti dibuat di belakang sekali. Saya rasa ini pesanan saya. Bukan pesanan yang saya tahu, tapi memang itu journey yang bila saya sejak tahun 1995 sampai sekarang, tiap tahun ini kesedaran saya. Jadi saya rasa mestilah, of course your basic punya itu kemahiran mesti ada. Tapi lebih penting itu you mesti accept yourself as where you are. Don't let your dream overcover the reality. A lot of people, dia ada banyak dream yang visi yang begitu besar untuk buat dharma, untuk menyebarkan cinta kasih sayang, compassion, peace to everybody. Itu kita boleh buat banyak besar punya macam promise. Tapi kebenarannya, can you make it? So lebih baik kita buat itu kita punya goal smaller. Buat seharian-harian. Every day we complete. Setiap hari itu sempurna. Jadi kami mesti kecilkan sendiri dulu. Jadi small goal itu bikin kita achieve dulu, nanti bisa menjadi goal yang besar. Kalau tak jadi pun tak apa. You sudah sempurna setiap hari. Kan? So saya rasa mesti merendahkan diri dulu. Okay. Wow, it's really inspire us ya. So we back again about the sound of peace ya. Ini banyak beberapa teman-teman saya juga pengen tahu ya. So itu bagaimana mulainya ini bisa collaboration sama Biksu Kanho? Masa COVID yang 2,5 tahun itu,
kan itu the feel of concert, live concert memang kosong, you know. So everybody tunggu-tunggu dekat rumah tengok itu screen YouTube ke apa. Jadi ramai mulai buat Zoom macam tu. So dari ini kita cuba connect dengan banyak-banyak musician. Kita ada buat lebih perhatian untuk siapa yang menyanyi lagu ni, enak kan. Kita buat bila kita sebelum COVID itu we are very busy with our own work. Yes. Tapi bila COVID kita di rumah, dia buat banyak ruangan dan masa untuk kita konsentrasi dan look at other people's work. You know, because you don't have your work, so you look at other people's work. So I think in a way COVID positifnya memang itu it let us look at our life in a more wider perspective. Walaupun ruangan itu rumah kecil, tapi saya rasa kita punya minda dan hati sudah membesar. Sebab melalui kesunyian dan kesepian ini, baru kita boleh buat ruangan yang itu besar untuk meneliti apa yang ada di sekitar kita. Jadi I saw Kanho. Tu begitu mengagumkan dia punya lagu dan muzik begitu memikat hati saya. Sometimes I listen and buat meditasi juga. Enak bukan? Jadi kita mempekerjakan sendiri lagi. Bukan itu drama muzik Imi Ui saja yang bagus sekali. Ramai di sana, tapi mungkin belum muncul dengan lebih ketara macam itu. So after that saya undangnya buat itu kolaborasi online concert. Dia sebagai satu artis undangan. Begitu mesra kita punya practice. Kanho sama timnya itu pun orang yang begitu peramah dan senang buat discussion. So jadi dari itu kita sudah jadi sahabat. Dan sudah jadi keluarga dama macam itu. Jadi when the COVID is over, when border semua buka, kita boleh langsung naik kapal terbang ke mana-mana. Jadi managernya undang saya kalau dia nak datang ke Asia Tenggara sebab Mangkang tak pernah datang ke Asia Tenggara. Peminatnya lebih bertumpu di Jepun dan Asia Timur Asia Timur ataupun di internet. Jadi di Asia Tenggara mungkin pemuda-pemuda yang ada sering ke YouTube tahu tentangnya. Tapi ramai yang lebih mungkin umur lebih senior kurang tahu. So that's how dia nak bergabung. Saya terus cakap sure, let's do it. Maupun masa itu saya sangat sibuk dengan sebab baru COVID sudah berundur. Banyak kerja-kerja needs to be catch up. Tapi saya rasa peluang ini tak boleh dihilangkan. Sebab ini konsert kalau tour, ramai peminat dan itu Dharma Brothers and Sisters menunggu. Kata bila ada konsert kita sangat memerlukan satu macam tak boleh pergi tour mana-mana. We can go to a concert and let our senses go and do a Dharma tour. Like we thirsty. Really we thirsty. Kita sudah lama tak dengar konser, kita sudah lama tak tengok itu, tak lihat itu show. So ketika itu kemarin, wow. Memang itu teater pun bagus sekali. Saya banyak gratitude kepada itu Jexpo Theatre, begitu unggul sekali. Saya rasa dalam dunia mungkin dia ada taraf top 10. Kalau bukan top 3 pun mesti ada top 10. Sebab dia song bisa. It's really. Bila saya mainkan muzik saya dengar, tak pernah saya dengar muzik saya begitu terang dan mendalam. Clear crystal. Sampai suara saya pun macam lain. Sebab ada bantuan dari akustik yang begitu bagus macam tu. Nah, ini untuk everything about your journey music, konser. Pernah ada
mesti ada orang yang kasih komen, Ya. komen ya, positif. Sometimes di Indonesia tuh juga musician Buddhis itu they start dari mulai kadang-kadang bisa dari negative comment ya. Okay. So how about you? Oh, okay. I think I've never come across a bad comment. Oh, okay. Kalau yang saya tak tahu, tak baca, I'm not sure, mungkin ada. Tapi dari YouTube, dari Facebook, dari sepanjang tahun ini, beberapa 20 tahun ini, saya macam tak ingat ada satu komen yang negatif. Yeah. So I don't know whether it's because my music is nice or because it's dharma. Mereka takut jangan komen itu tak ada karma yang bagus, ataupun mungkin tak ada. Not that I can. But memang ada komen yang if you call this negative, dia kata jangan pakai baju hitam. Itu untuk duka untuk itu seremoni kematian. Cuma untuk macam baju yang kami pakai itu. Tapi saya itu pun tak terjejas, tak menghalang saya menerusi apa yang saya rasa yang tu. Okay, kalau nak explain kenapa saya dan tim saya pakai baju hitam, sebab saya tak nak menyinarkan rupa. Saya nak macam konsepnya kita gelap saja, tapi you hanya konsentrasi itu kita Voice. punya suara dan kita punya message. Jadi kalau kita pakai baju yang cantik-cantik, ada bunga, ada yang menyinar-menyinar, ada color-color. Wah, baju ni cantik ya. Wah, semalam biru, hari ini merah. Dulu di Kuala Lumpur dia ada ini apa itu. Jadi banyak komen-komen sebab you sudah buat lebih keliruan, not keliruan itu, we call this komplikasi. Komplikasi senses. Jadi saya harap kalau saya punya pentas itu rekaannya simple, minimalist. Jadi minimalist mesti itu lighting mesti ada, itu tak boleh kurang. Music tak boleh kurang. Apa yang boleh kurang? Jadi pakaian kita boleh dikurangkan. Makeup pun kasih semakin as plain as possible. Jadi kalau itu less complete, less issue, less unsur untuk diteliti kan, mungkin macam meditasi bila you tutup mata pun sanggup. If you look at us, if you close your eyes, actually you don't miss anything. So you don't miss because I don't dance, I don't do macam-macam punya pergerakan. Jadi kalau you bisa menutup mata pun you boleh menikmati. So itu tujuan saya. Tapi mesti ada juga komen yang bikin you like do better, try to encourage me to do mereka kasih komen yang bikin you terharu bahasanya kantung nih sin. Yes, saya ramai interview tanya persoalan ni, bagaimana dari mana inspirasi ini datang yang boleh mereka lagu-lagu yang begitu nice to hear. I said I've never mencari-cari inspirasi di mana-mana. That's all the comments that like what you just say, people who write me message yang singkat ke, yang panjang ke, yang mengucap terima kasih kerana lagu ini menyelamatkan dia dari macam satu sengsara ke, atau kehilangan kucingnya ataupun itu kegagalan dia punya marriage, macam-macam. You imagine story yang saya terima sepanjang 25 boleh jadi 10 buku pun tak habis dia tulis. Jadi itulah archive inspirasi saya yang tak akan hilang sebab dia kebetulan dari manusia sendiri. Bukan satu yang saya imagine. Dia bukan imajinasi saya. Saya tak usah imagine Heart Sutra atau Shurang Kama Sutra. Apakah dunia ini Buddha dan Bodhisattva itu? Sebab saya tak sampai ke taraf itu, saya tak mungkin buat satu imajinasi yang itu pun
pembentukan tu dari saya sendiri. Jadi lebih baik saya dapat inspirasi dari itu kisah benar. Itu dari komen, itu dia komen-komen dari semua orang yang kirim kepada saya itu begitu menyentuh hati. Ya. Komen-komen itu yang justru membuat Miss Imbe itu terus sebab saya tahu lagu ini ada tujuannya, ada resultnya. Dia punya keputusan memang betul. Ada orang nak minum. Jadi saya buat lagi minuman itu. Demi untuk bukan menanggung, we feed their spiritual needs. In many ways. So ini benar-benar sebenarnya yang harus dipelajari juga sama teman-teman yang lain ya, bahwa untuk memulai sesuatu itu tuh nggak perlu banyak tanya, nggak perlu, no need to make perfect first, but just start. And ketika kita lakukan itu bisa membantu orang banyak. Like the Dharma say, live in the now is very important. We have berapa how many times we actually say live in the moment, live in the now, that kami betul-betul ada realized this message that we use it in our daily life. So itu sangat mustahak untuk saya. Nah, so kita tengok you punya konser ya, itu banyak young generation juga ya. Yes, the JSJG. Mereka punya sound wow begitu bagus sekali. Bagus sekali. Itu apa yang Anda punya harapan sama mereka young generation ini? Itu sangat mustahil sebab bila saya ada berundang dengan sangga-sangga, sifu-sifu dan orang yang lebih senior, dia kata very important kalau kita ada itu melanjutkan Dharma itu dalam untuk setaraf dan satu langkah dengan dunia yang begitu pesat maju. Sekarang kita ada metaverse, kita ada macam-macam. Jadi macam mana Dharma boleh jadi metaverse? Saya rasa melalui seni muzik itu memang senang. Sebab muzik itu memang dia cross boundary. Dia memang satu vibrasi sahaja yang boleh pergi ke mana-mana begitu sahaja. Begitu singkat dan cepat dia boleh sampai, like now we have all these multimedias. Jadi so I think untuk pemuda-pemuda, I think we can all start with seni music. Memang music itu macam agama Katolik sudah mendahului kita 500 tahun. Dari dulu-dulu itu music sudah menjadi satu, bila pergi gereja hari Ahad untuk nyanyi saja. Beramai pakai cantik-cantik, beramai-ramai sekeluarga, mana-mana bukan pergi makan. Hari ini kita sembang di mana-mana, tapi untuk pergi nyanyi. Jadi maksud ini, kalau orang Asia tak suka nyanyi, suka juga. Tapi ke mana kita pergi? Takkan pergi karaoke. Bukan hari-hari ada konsert. Jadi kalau Dharma music boleh menjadi pesat dan maju, beramai-ramai kita pergi monastery, pergi temple-temple, selain daripada mempelajari itu Dharma, kita pun boleh nyanyi. Because not everybody wants to go and learn Dharma every week. Some people dia belum mendalam, dia tak ada realisasi, dia rasa tak ada keperluan. Tapi kalau pergi nyanyi, sudi. Jadi pergi nyanyi dulu. Santai, they learn because of the nyanyi. So because they make a lot of friends. Then these friends are all nice people. Dia tak ada cemburu-cemburu, tak ada buat pertandingan-pertandingan, tapi apa ada pertandingan itu semua yang sehat punya pertandingan, nyanyian, buat cantik macam itu. So that's why it's very important kita buat kemudahan tersedia semungkin banyak yang kami boleh supaya kemudahan ini di situ untuk buat kita punya generasi yang baru dapat menikmati dan mereka boleh ada inspirasi seterusnya untuk buat yang lebih baik dari apa yang kami sudah tinggalkan untuk mereka. That's my wish. Nah ini
sebenarnya yang tadi seperti Miss Ime bilang bahwa yang ada yang sudah Katolik misalnya mereka sudah jalan 500 tahun. Bagaimana pendapat Ime juga ada beberapa maksud tuh ketika mau membuat musik Buddhis kita harus create sesuatu yang is really Buddhism style. Yes. So ini satu masalah saya rasa. Ramai yang kata saya pemuzik Dharma, penyanyi Dharma. Tapi ini opinion saya sendiri. Tapi saya bukan kata memang begitulah realitinya. Saya rasa kalau nak ada satu pemisahan lagu Dharma daripada yang lain-lain muzik di dunia ini, mesti kita ada satu rasa yang teristimewa. Ya, macam masakan Indonesia, kita makan ini Indonesia, the taste. So what is the taste of Dharma music? Ya, tapi mungkin lagi 100 tahun, 50 tahun kemudian baru kami tahu. Tapi yang my journey of 25 years, I think I make it quite well. Sebab banyak peminat yang makin bertambah. Itu maksudnya bukti rasa yang saya create ini memang enak untuk banyak orang punya selera. Ya. Macam tu. Kita dengar you punya musik tanpa tahu, kita sudah tahu itu. Tapi ini bukan kata cuma itu taste of Imi baru betul. Mungkin ada banyak-banyak taste yang boleh direka lagi. Memang sudah ada yang terwujud di mana-mana yang cater to everybody's need. But kalau kita nak jadi satu international atau let's say 500 years from now, kita punya generation yang 500 tahun kemudian, kalau duduk di sini nak kata apanya itu rasa Dharma music, saya harap saya punya itu rasa boleh di endorse dan say ada seorang yang namanya Umi Uy, saya itu boleh di represent the Dharma. But I also hope ada banyak lagi yang lain. Tapi asalkan semuanya boleh buat penganut-penganut atau bukan penganut Dharma merasai itu realisasi yang apa our Buddha taught us, itu less suffering. Itu tujuannya sahaja. Selera ini mesti bila dimakan, ditelan, diminum, kita rasa kurang sengsara. Itu saja tujuannya. Okay. Wow, itu this is a real why we learn Dharma. Yes. So for the last question for this interview, apa message Miss Ime untuk yang dengar di sini? Message-nya sama dari 20 tahun sampai sekarang, tapi sebab masa kini banyak disaster di dunia, ada perang, ada disease, ada itu COVID, itu begitu macam satu ketidaktentuan yang tiba-tiba melanda di dunia ini. Semua orang masih dalam recovery of COVID. Ada yang sudah itu mangsa-mangsa yang terkorban tu. I think the message is jangan kita. I think it's like the Sound of Peace. Why I buat konsert ini, temanya Sound of Peace. Bila kita nak buat itu kolaborasi, apa tema yang utama, yang message yang terutama dunia ini. Bukan nibbana, bukan realize, bukan compassionate, bukan dana. Tapi I think everybody, itu saya punya my thoughts over satu malam bila saya duduk di balkoni dan dengar apa nama besok, sebab poster nak keluar. Poster itu kita nak buat promosi apa nama konsert ini, apa yang harus. Saya rasa maybe peace is very important, sebab saya duduk di saya punya balkoni, tenang saja, semua orang tak keluar sebab COVID. Semua orang ada di rumah sebab malam-malam
maupun sudah ya itu tak ada kuarantin, tapi memang orang sekarang sudah macam sudah biasa. Kalau matahari sudah tenggelam, balik rumah saja, masak di rumah dengan keluarga. Jangan pergi main-main mana-mana. Macam sudah jadi itu satu tabiat, satu peraturan, satu habit. Saya lama saya tak duduk di sini, saya rasa ketenangan itu. Saya memang maybe ketenangan itu message yang kami harus ada. Bila kita tenang, hati sudah tenang, minda pun menjadi lebih waras. Jadi pikiran jadi lebih waras. Tak ada banyak gangguan dan kita boleh buat pilihan atau keputusan yang begitu cekap dan betul. Dan bila buat pilihan yang betul, kita boleh mengurangkan sengsara, mengurangkan yang huru-hara, mengurangkan kegaduhan ke apa. So I think the peace is maybe what we should do in the next few years. Maybe of course there are other important cultivation we still have to do, but I think for a general thing, if we can have a peaceful mind and peaceful relationship, jadi banyak yang akan datang itu akan menjadi lebih senang diselesai. Ya. So ini sebenarnya pandemi ini juga buat satu positif, relaksasi, sesuatu yang positif juga. Jadi kita lebih tenang, lebih mengenal apa yang empty bisa kita isi, yang tadi kita mungkin we don't have more time for fokus, tapi sekarang kita bisa tengok dia bisa lebih fokus. Kita punya quality of life kita sekarang sangat treasure, you know, because we don't know, like tiba-tiba kawan begitu muda sudah korban, you know, that kind of thing. Banyak. Sometimes you tak boleh say goodbye also. Sekarang kita say goodbye dengan WhatsApp. Begitu sedih kan? You know? Kita juga tak bisa tengok dia ketika dia adalah dia kayak di Indonesia juga banyak kemarin. Dunia sudah ada sedikit pertukaran. Jadi kita mesti lebih clear up all our how to say our mind and our body, so that jangan banyak kesesakan yang bukan yang trash inside our body. Try to simplify it and focus, so that I think kita sama-sama membangunkan dunia ini untuk the future yang lebih bagus lagi, lebih terang lagi. Thank you so much. Most welcome. Thank you for having me for here. your time My pleasure. Kita teman-teman benar-benar punya karma baik yang begitu baik, begitu bagus. Kita bisa mendengarkan interview hari ini, ngobrol kali ini bersama Miss Ime yang benar-benar apa yang message yang dia sampaikan itu sangat menginspirasi kita semua. So sekali lagi, Suyeni akan mengajak teman-teman untuk apapun yang disampaikan Miss Ime adalah bagaimana caranya kita itu kejadian apapun itu membuat kita itu akan menjadi lebih positif ya. Kita harus juga lebih tenang dalam menghadapi apapun. Ketika kita tenang, kita membuat keputusan yang tepat. Ketika kita membuat keputusan yang tepat, akan membuat diri kita sendiri menjadi lebih terang, lebih baik dari sebelumnya. Dan bila kita baik dan senang, kita boleh bantu lebih orang. Yang itu sangat mustahil juga. Nah, sebelumnya saya akan sampaikan bahwa Anda boleh sebelum akhir acara kita Anda boleh juga mendownload aplikasi Budayana di mana di situ sangat lengkap dengan informasi agenda kebaktian, kegiatan Buddhis sampai artikel-artikel Buddhis juga, dan bisa juga mendapatkan kartu tanda umat Buddha Masih banyak lagi fitur-fitur lainnya yang mungkin Anda bisa dapatkan dari aplikasi Budayana. So jangan lupa di-download aplikasi Google Play Store ataupun App Store-nya teman-teman. Nah, terima kasih Miss Ime atas waktunya, dan saya berharap ngobrol kita kali ini akan membantu teman-teman semua untuk mendapatkan dan menemukan pencerahan sejati dalam diri Anda sendiri selamat malam semuanya. Namo Sangyang Adi Budaya, Namo Buddhaya.